Helo, yn enw yw Elen a wy'n astudio Cymraeg a Newyddiaduraeth ym Mhrifysgol Caerdydd ac yn fy mlwyddyn gyntaf. Byddwn ni wir yn annog chi astudio trwy'r Gymraeg. Mae gymaint o fanteision am wneud hyn. Chi'n cael cwrdd â phobl newydd, cael cymdeithasu yn y Gymraeg, ynghyd â pherthynas glos iawn gyda darlithwyr hefyd. Mae'n wych. Ond yn ogystal â hyn, mae'n y gyfle i chi hefyd i ennill ysgoloriaeth. Mae'r brif ysgoloriaeth gyda ni sy'n werth 3,000 o bunnoedd, ysgoloriaeth cymhelliant sy'n werth 1,500, a hefyd, os ych chi am astudio 100% o'ch cwrs trwy Gymraeg, mae cyfle i chi ennill ysgoloriaeth William Salisbury sy'n 5,000 o bunnoedd. Yn ogystal â hyn, chi hefyd yn gallu geisio am wneud y dysgrif sgiliau iaith. Mae hyn yn edrych yn dda ar eich CV ac i gyflogwyr i ddangos fod gyda chi sgiliau iaith Cymraeg da. A hefyd, mae cyfle i wneud 10 diwrnod o brofiad gwaith. Eto, ffordd da i wneud cysylltiadau. Diolch.